Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lokma tarifiyle sizlerleyim. Yalnız bu lokma tuzlu lokma. Memleketin Bartın'da da bayramlarımızda büyük kaplarla yaptığımız bayram yemeklerimizde ikram ettiğimiz bir lezzettir. Hemen yapım aşamasına geçelim. Buyurun. Hamur malzemelerim için bir bardak ılık sütüm, bir bardak da ılık suyum var. Hemen kabıma ekliyorum. Memleketimizde de biz bunu kabartma deriz. Bazılarımız lokum da derler. Patlak da diyenler var yöre yöre. Hemen şimdi mayamı 2 tatlı kaşığına yakın toz şekerimi de ekledim. Malzemelerimi zaten açıklama kısmını da ekleyeceğim. Çok fazla hiç bekletmiyorum mayalanma kısmını. Hemen karıştırdığım gibi unumu ekliyorum. Unumda 4 su bardağı unum var. Tam su bardaklarım zaten kullandığım süt ve suda kullandığım su bardağıyla kullandığım un ölçümü de hep normalde standart bu klasik su bardağıyla kullanıyorum. Şimdi yumurtamı bu aşamada ekledim ki sütüm ılıkken ekleseydim tabii ki sütümün içinde yumurta pişerdi. O yüzden ekledim. Şimdi de görüyorsunuz bu kıvamlı olacak. Güzelce karıştırdıktan sonra bakın şu anda top olduğuna göre lokma hamurum tamamdır. Hemen elimle de iyicene özleşsin diye güzelce yoğuruyorum ki daha güzel mayalansın diye. Şimdi kapağını kapatacağım. Yarım saat veya oda ısısına göre 40 dakika mayalanmaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi hamurum kabardı. 40 dakika yeterli geldi hamurum mayalanması için. Ufak kaseme de sıvı yağ ekledim ki kaşığımı yağlamak için kaşığıma yapışmaması için tavama da geniş tavama da 2 su bardağına yakın sıvı yağ ekledim. Ocağımın altını yaktım. Hamurumun da ilk havasını çıkmak için de hafif yoğuruyorum. Şimdi yağlanmış kaşığımla tatlı kaşığı kullanırsanız daha ufak lokmalar elde edersiniz. Çünkü lokmayı zaten sonradan pişerken şişeceği için yemek kaşığı kullanmayın. Biraz ufak yapmaya özen gösterin. Şimdi kızgın yağımın içine atıyorum. Avucumla sıkıyorum ve atıyorum. Hiçbir zaman un ölçüsüne göre değil arkadaşlar. Elinizle sıktığınız zaman top şekli olmasına özen gösterin. Un kalite ve markasına göre değişebilir. Lokmalarımı da tavaya çok sıkı yapmadım ki birbirlerine yapışmaması için. Aralarında bu kadar boşluk olması yeterli. Şimdi birazcık rengi dönene kadar pişireceğim. Sonra kevgirle çevireceğim. Eğer şu an yaparsam hamur olduğu için şekilleri bozulur. Hemen güzelce yağını da iyicene süzdükten sonra kabıma alıyorum kaseme pişen lokmalarımı. Tekrar kızgın yağımda hamurum bitene kadar aynı işlemi devam edeceğim. Şu an yağım tam kızdığı için hafif de bu işlemde birazcık altını kısabilirsiniz. Çünkü yağınız çok da yanarsa kötü koku olur. Bizim dediğim gibi memleketimizde kabartma da deriz arkadaşlar Bartın'da. Özel günlerimizde, düğünlerimizde mutlaka yapıp misafirlerimize ikram ettiğimiz bir lezzettir. Hiç yağ çekmedi gördüğünüz gibi şu anda hepsi pişti. O kadar yumuşak ve harika, hafif bir lezzet oldu ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.